Мадзалы хайад райстой 40 скъоладзауӕй фылдӕр. Хъазты домӕнтӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ равдыстаиккой сӕ зонындзинӕдтӕ космосы истори ӕмӕ космонавты тыххӕй ӕмӕ ма сӕ физикон цӕттӕдзинад дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕ ахуырдзаутӕн ахӕм ахуырадон ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ фӕуадзынц арӕх, фӕлӕ ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕн ахӕм хъӕзтытӕ ауагътой фыццаг хатт. Мадзалы хайадисджытӕ сӕ тренертимӕ иумӕ хъуамӕ рахызтаиккой ацы этапыл. Восемь этапов, где ребята играют, веселятся, в то же время показывают свои знания про космос. Мы максимально постарались дать им больше информации о космонавтах, о наших планетах. В то же время интересным является то, что если участвуют три класса, допустим, седьмых класса, то они играют не класс против класса. Путем жеребьевки мы выбрали шесть команд. Это ребята из разных классов. Ребята получают звездочки как поощрение. Такая форма работы известна и знакома дворцу давно. Но чаще всего мы ее проводили у себя на своей территории. Она была разная каждый раз по тематике, но суть игры одна и та же. Это разные этапы. И чаще всего мы с такой игровой программой выезжали в сельские школы. Хъӕзтыты хайад райстой ӕхсӕз командӕйы. Уыдонӕй алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи девиз. Скъоладзаутӕ равдыстой уӕлахизмӕ тырнындзинад, физикон ӕмӕ интеллектуалон цӕттӕдзинадӕй дарддӕр ма сӕ арӕхстдзинад хъуамӕ фенын кодтаиккой ныв кӕнын ӕмӕ музыкӕйӕ дӕр. Разные эстафеты, это, допустим, эстафета викторина, где ребята выбирают сами вопросы, отвечают на вопросы, показывают свои знания про космос. Есть музыкальный этап. Здесь ребята дают возможность понять, что когда космонавты бывают в космосе, они очень сильно скучают по родной земле и часто напевают какие-то мелодии. И здесь с помощью шумовых оркестров ребята с помощью педагога нашего уже организовывают какое-то музыкальное сопровождение песни. Очень много физических нагрузок они тоже показывают, как космос, это космонавты как проходят и центрифугу, и всевозможные физические испытания. Очень нравится мне самой этап, где ребята показывают свои знания про звездные фильмы. Очень интересным, познавательным является этап, где ребята собирают разные созвездия. Ну, в общем-то, седьмой класс, и, конечно, знания у них не очень глубокие. Поверхностно они, конечно, что-то знают, но мы, предоставляя информацию, рассчитываем на то, что потом мы сможем провести, продолжение у игры будет. Мы проведем викторину, и уже ребята смогут показать, запомнили они то, что мы им здесь рассказывали, о чем мы с ними говорили. Ложки в руки, так, так, туки-туки, тук-тук. Поиграйте от меня, не отставайте, тук-тук. Ну-ка вместе, тук-тук, эту песню, тук-тук. Посмелее, тук-тук, веселее. Раз, два, two. Хъазты хайадисджытӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис мадзал. Бафӕндыд сӕ, цӕмӕй ахӕм хъӕзтытӕ арӕхдӕр уагъд цӕуой се скъолайы. Тынг дзӕбӕх мероприятие у, ма мӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр ахӕм мероприятиетӕ уа. Мӕ сывӕллӕттӕ ма мӕ хуызон сывӕллӕттӕ хуыздӕр хайад исой ноджы фылдӕр звездочкӕтӕ исой мӕ хуыздӕр уа сӕ сӕ кругозор, сӕ космосы тыххӕй алцыдӕр зоной. Мӕ ма зӕрдӕм фӕсади Илюк ӕмӕ музыкальный музыкальный хъуыди сӕгъдынтӕ ӕмӕ куы джахуаттӕн дыууӕ звездочка дӕттынч, Люкы хъӕу тагъд лизы, уым дӕр дын дӕттынч звездочкӕтӕ. Хъазт сӕм цы тӕлмӕнтӕ сывзӕрын кодта, уыдон фӕдыл йӕ хайадисджытӕ ныффысдзысты чысыл эссетӕ дӕр. Кӕронбӕттӕны ахуыргӕнинӕгтӕн сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны къухдариуӕгад бакодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Отаты Алена, Коцты Рауль, Кмаритат Фатима, информацион рауагъдабон.